Kurian itu hatta di bagasan Yesus Kristus. Tapas ada marohatta amanginang ya anak konami napo sa bulong. Suang songon iman mengikuti kebaktian live streaming. Maret de mahita sian bukwede 510 ayat sada 2 tulu. Marah hite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni todi perbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Babua hamuma tuboru Sion idama nungaro hatuami idama ihutu ibana do upa silehononna jala pamalosonna di jolona. Haleluya. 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 Maratang yang mahita ali Tuhan debata bergogo na suatu dosan na tumapalangit dohot tano hinorhon ni asin ni roham do bahen sahat hami tu tahun huria nai baruon lehoma tu huriam tondim na badiai dohot hamalon sianho asalam rarat jalagadda harajomu di tonga-tonga ni hamion salehumma hiras ni roha tunaposom makatahon hatam asalam denggan huriam marhite siani pergugui mahami mangului ho di bagasan haporseaon na toktong asa manahan hami
sahat roh di ujungna marahite-hite anak-anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari kita. Tangihon hamuma patik nidebata di mana tersurat sian Titus 2 ayat 10 tolu. Songonon ma didok isi. Laos diajari dohita pai maimahon hatuaon natahirimi. Dohot hapapatar nih hasangapon nidebata nabalgai dohot Kristus Yesus si paluai. Ido sahat nah atong rap mangidogogo mahita mangulahon na hobbar tu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hobbar tu patik mi. Amin. Baredeta. Potima dosatta tua dopan itu hatta tapo bema rohatta martangiang mahita ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan para siroha nasumurung aman ni Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami halak perdosa nadangolon ro tujulu ni habangsa habadiyaumi manopoti jala manganggukon dosa nami masajot warsai hami ho marhite hite pikiran dohot hata dohot pambainan nami narwai dang huhaholongi hami ho sian nasa rohanami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa tordinami dohot nasa gogonami nang dongan nami dang dosun diri nami hubahen hami dibaheni tamado rimasanmu jala hukumanmu hami tuhamatean saliling nililing nai alai nama porus mahami nuaing tu asini roham nagodangi mangido sian nasa rohanami hasesan ni dosa nami saluhutna sayurupi mahami paubahun rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si pangulu hami dohot ala ni guarmu nabadiai ale Tuhan
Saya si maroham dihami halak nadangolon. Yesus, kumusta aku? Taniku rodi ramati, rodi harung rangai. Tapi gema hatani debata turpu di hari mingguan. Di mana tersurat di Psalmen 80 ayat sada sahat rodi ayat 8. Tajahama marsikat soring. Roha namangarsakon halulumlam ni bangso ni debata. Edde sian siasap. Ale si parmahan Israel, saya manani maho, ay hodo si Adi Joseph. Songon biru-biru, saya pataray dahon maho, ale na mga bangsahon herobin. Saya sungguli ma hagogonmu di Joloni Efraim, dohot Benjamin, dohot Manase, jala saya romaho mangurupi hami. Ale debata, saya pasuang mahami, jala pasihar bohim, asama luaham. Ale Jehovah debata sebaut. Sadia lengon mermusu tihus ho mida tangiang ni bangsom. Di papangan hodo tunasida roti ilu-ilu, jala di painupon hodo tunasida ilu-ilu martahu-tahu. Di bahen hodo hami ripe badani hobbar hudul nami. Jala saya dielesi akka musunami dohami. Ale di bata sebaut, saya pasuang mahami, jala pasihar mabohim, asama luaham. Ido sahatna mertua do akan atumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Maredehita. Taha tidakkon ma persiaotai songon na hina tidakkon ni rongata saha persiaot di sadok pertibion. Rap mahita madok. Au persea di debata Jehovah. Ido ama pergugu na suatu dosan. Na tumapalangit dohotano. Au persea di Yesus Kristus. Anak ni debata Jehovah na sesadai. Ima na tinubuhon ni si Maria. Nagabe-gabean siat di perbadia. Andorakso habuhan. Ido tu hatta na tumaon na bernit di panghuman silatus. Na mate terpajal do ibana di hau pinorsilang. Na tuat tu banuatoru ngitanom. Na mulak mangulu di hari patuluhon. Na manaik tu surgo.
lau hudul tusiamun ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangolu dohot namate au persea ditod di perbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia do dihasan dosa doho dihatai namandok mula mangolu do sogot dagni halak nang mate do dihanguluan nasora sudah amin. Tapi kematikting namasa di bagasan seminggu. Oh maaf. Tapi kema korsian kantate domina.
Tapi gematik ting nama sa di bawasan semingguan. Titing HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu Minggu Apen Parjolo 3 Desember 2020 Topik Minggu Dungo laho manomu-nomu haroroni Kristus na Parjolo Padidion Nabadia di hari Minggu sadarion di patu pahuriat tado Padidion Nabadia tu anak yanakon ni huriata di hari sadarion Minggu 3 Desember 2020 di parmingguan 10 tolu halak. Padidion Nabadia khusus nakin di ibadah pitu nunga di patupa ibadah khusus tu 2 halak. Na pataluhon. Perayaan Natal HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Senin tanggal 10 Desember 2020 di Patupado Natal HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Nama ringanan di Sopo Marpikir. Mulai pukul siawip sahatu nasidung. Natalon didohoti sude pelayanan perhalado nagoktiki dohot keluarga nang punguan inahana sian sude huria HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Na paupaton soso tu sude ruas nang adong perhalado naso pasahaton pelean bulanan tahun 2020 suak songoni nang lelang Pesta Gotilon 2020 manang lelang Pesta Gotilon tahun sebelumnya asa dipasahat mai dohot dinggan. Na palimahon pangapulion sian perhalado dohot keluarga. Pangapulion sian perhalado dan keluarga tu keluarga inang sintua nyonya FP Siagian Rosita Borumanurung nang dipatupa di hari Rabu tanggal 6 Desember 2020 dung sidong sermon perhalado. Pinangido tu sude perhalado dohot keluarga asaro madohoti pangapulioni. Titingon ma nagabe udangan. Na pawonopon. Rapat huria tahun 2020 Rapat huria nang dipatupa di hari Minggu tanggal 10 Desember 2020 duk sidung parmingguon pukul 10 WIB. Papituhon Natal 2020 dohot tahun baru 2024 A. Natal sekolah minggu nang dipatupa di hari Sabtu tanggal sia Desember 2020 masuk pukul sia WIB kelas kecil dohot pukul 10 kelas besar tatangyakon asa mardalan dohot dengan Natal ni yanak kotai. B. Natal keluarga muda nanang dipatupa di Minggu tanggal 10 Desember 2020 mulai pukul 13 WIB. Tatangyakon asa mardala dohot dengan Natal keluarga muda. C. Papunguan pelea tujolo dohita laho haperluan tu perayaan Natal 2020 dohot tahun baru 2024. Naik tapatupa papungu pelea tujolo ima di hari Minggu sadarion 3 Desember, 10 Desember, 17 Desember dan 24 Desember 2020. Tapasaha mapeliani di bagasan las ni roha. Ihuk ni anon selesai titingon pasahatot tamat di kantong sada A, sada B, kantong 2 di bangku. Dung saya jamita di pasaha manon sada kantong pelian ima tuha perluan Natal alai tujolo. Napawaluhon ruas napida. Di hari Minggu sadarion 3 Desember 2020 nungapida ima keluarga Aprianto Manik Inata
Efrida Kristina Borusi Hombing, Dohotolu Danak, alamat Jalan Lontar nomor 45, RT 08, RW 03, Lentengagu, wilayah Sapuluonom, Pida Tuha KBP Depok 2. Songonima titing dihita di Bagasan Saminggon, titing nasoni jahahon ima parhepengon ni huriata boleh ma tajaha naung di pada di huriata dihita mauliate horas. Tapi gima kor ama.
Maredehita sian nomor 354 ayat sada dohot dudukna hut papungu pilihan kantong sada A sada B dohot na paduaun. Asmiro hamadisi sudenono
Yesus. Damini debatana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramuti aka ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhukna. Selamat tahun baru. Itu. Sona songgok rohamuna. Selamat tahun baru parhuriau. Itu toh, tahun baru parhuriau do sadarion alanita hamulate homma. Amin. Iya. Hatani dewata di minggu tasadarion di minggu Advent na parjolo laos tahun baru parhuriaun tersurat di buku Evangelium si Markus bidu 10 ayat 24 saharu di ayat 37. Ujaha madihita kamanginang nangek ma tapahihut-ihut. Alai diakka arii duk salpu hapor suhon odeng makulum ma mataniari jaladang marsinodang be bulani merdabua ma akabitang sial langiti jala humutal ma aka hagugo ni parlangitan. Jadi idaun nasida ma anak ni jolmai ro marhitehon obun matat hagugo dohot hasangapo gudang. Laos disima surona kapar di surgo papunguhon aka napinilik nai sia desa nawalui sia suhi ni tano saha rodi suhi ni langit alai sian hau araima guru hokamu tudusanna ia dung martunasi pusuna jala rukar burungna botonu nama naung jonok partaonan las suang le songoni jukpa di dahamu masa kaodeng botomu nama naung jonok hasosonggokna situtudo hatakot tuhamu nasotu pasalpu bangsoon sojolo songgop sasudenai salpu pisogok langit doho tanoon angguaka hataki dang naolo salpu alayanggo arina doho sadi harina dangadong nau botosa nang suru-suruan na di Banua Gijang nang anak hipe da holan amai tagam mahamu dungo mahamu adang di botohamu manang sadi hari tikinai upamana songon halak namar hutasada namanadikot jabuna disagihod dohwaso tuakka naposona tuganup si ulaon nabi jala si jaga pitui didokon marjaga atong dungomahamu aidang dibotohamu manak sadi hari ro tuan napuna bagasi manang bok niari manang di natonga borngin manang di namartahua manuk manang di tonga niari i sotung jupang sahamu modom dinaro ibana topu ai tu saluhu nahamudo hatakon dungo mahamu ido saha ni turpukta hatani debata nagabe ujahan ni jamita di mingguta sadarion na mangigil topik dihita hobartu na pinatomu-tomu ni
huluata marhite almanak ni huriata dungo laho manomu-nomu haroro ni Kristus. Diamu amanami dohot inanami na hinaholongat di bagasan Kristus Yesus. Saya hera satak karisap do pertikian nate. Ibu Tuhamu do petahe satak karisap meneng na satak kirisap. Mulu kaparisap pradiboto dorai. Anggo aharo tahe sigaret na jului na nadongi sehera segading doi doh dia dijolu di duda doi sautik ber ido satak kirsa sangalsik atari masumpani. Nah, di batu do sudotusi pertikiano salpu do saluhuna satokid do ido neng dohonon na disi hanya sekejap sakidok mata do pertikiano seherai do nabura do peta hilala di tahun na salpu marpesta tau baru parhuriau kita tanggal 3 tahe tengok do be tau baru parhuriau na tahun ni anggo susala au tanggal 27 dora 27 November saha nuaing nga tanggal 3 Desember seherana mabalikon si majalo ni tangat taudo satokid do partikia ni tokin nesal pono tama tahun 2023 bongok mahita tu tahun 2024 aron yang dohonon na disi salpudo saluhuna manangahape na pitarhana taparhamaol di hasianganon manangahape na tanganguluhon di hasianganon manang nasongo dia pe perdalanan ni nguluta salpudo hape saluhuna alai hobar tuhata ni debata nasaha tuhita tarlumobi di ayat 30 sadai salpu pesogo tanoon doho sude akka pangisina langi doho tanoon alai anggo hataki tung nasu jadi salpu hok do rodi saliling nililing na songo bunga-bunga runa mangolu di tanoon malus duhuti alayang gohata ni debata dan jadi macohot marsaringa di tonga-tonga ni nguluta ay ido ojahan ni nguluta ido haposad dihita ido napaingotok kita asa mulo salpu pesaluhu na akkana masa di tonga-tonga ni nguluta akkana taparhamaol akkana tahanguluhon mulo tu pesalpu saluhu nai alaya anggo asi dohot holong ni rohani debata tu nasu jadi salpu alay anggo pakorhon, alay anggo parbue, alay anggo asini rohani debata nasaha tuhita tungna su jadi salpu botino ni somar pangula, somar pakorhon. Idu anggo si paingok na mace argadi hita di bagasatikyo na kamang do taminang. Asa marhite hite topik laho manomu-nomu haroro ni Kristus Yesus mempersiapkan diri mangaradi roha doho pikiran. Jok do di pasaha nak tuhitai. Ala neng masuk mahita tu partikian Natal doho akka perayaan. Dak kiadang masuk tu akka liturgi anggo Yesaya 40 ayat sada saharudi ayat opati. Lahu paradiho rohani sude akka namar Natal. Lahu paradiho sude rohani akka namar Advent. Lahu paradiho rohani sude akka nama nomu-nomu haroroni Kristusi. Asa dada holan nama nomu-nomu saping. Asa dada holan napai maho saping somar parniula somangalaka dang move on doholan akana asing alai ko betul-betul do ahadu si paradia kulaho manomu-nomu ibana ahadu si hajong jokonoku laho majakon ibana so do songo dia rohaku natwari laos songoni ma nang nuaing laos songoni nang sogut songo dia rohaku adora somasu tu bagas joroon mangihuto permingguon maka tidak ko kaporsiaon marede akaede puji-pujian martangiang pasahatu pilihan lau congoni dungula kita sebagas joro na badiao dangadong nanggo sauti loho di bagasan pusu-pusuta pikirata
Hata na maripola, si buanota, si hanguluhonota, si praktikonota, di ngulutta si ganupari. Dangbe disihita kamang dot paminang. Asa manangahan na taula, asa manangahan na tahala putih, betul salpu doi. Akan tetapi buah daripada penyertaan Tuhan tidak boleh berlalu begitu saja. Dangbui salpu boti. Jala idora saluhukna ka rumang molo maran fet kita di bagasa tikyo aka simbol-simbol nungata ida adong lilin namar warna terong tu tahi warna nate songo baju ni aka inang perkantate aru lapatan ni itu perlapatan do sudi dada hola lilin sabingi dada hola di bakalak boti noni adong musik krans advent nata ida adong do iso anon di babe itu aru lapatan ni semua itu punya makna kamang dot taminang taringo tu panomonomon di haroro ni Kristus Yesus nepe dua halihon dan nepe berjulu be aku nepe berjulu inu ngaroi bana nepe dua halihon nama mulo ido akka hatani debata evangelium dah ka Yesus Kristus sendiri pimandok haroro nai dah haruna potosa alitagam ma hobar tu hatani debata nasahat tu hita daholan dia ka sisian nana manangi ho pada saat i ali doho nang sahat tu hita di bagasan tikio tagam ma doho do tuhamu no yang ka hatao alani para di roham di bagasan udut doho serep ni roha di bagasan persitutuon supaya kita benar-benar menjadi survive dalam segala keadaan. Dang moro ko jahan ni hapor siauta nang pe mau tahu si polisi nang pe semar nako tua perdalanan ni ngoluta nang pe semar lauro akan namasa di tonga-tonga ni ngoluta pelagi di bagasat piki na perpudio narok sapi tulu heli padudut akadongata na di daerah Tapanuli saat dotu hita berita ni itu bahasa Mosir dihubah kasudutan di Bakara sakiduk mata dosa luhukna bornginom mekel martata rak mangan makaliangi meja bornginom marlapo rak minum rak marede bilang di boto satu kini do masursur kabatu na bolun mungkin tu minggu naro Guiton na doro hatta marhite-hite huriao laho mga leon pangurupio tu nasida nungaronia surak ne uluata Guimara tapasisi mulai sugu tate asa upola pasahato tatwa kadongata nama nao na porosui sahat tu palas-palas di jabuna daktari debe alani lumpur doho batu na belga-belga satokin do sude boy do hita marsakap ikosongono do au ikosongono do rumah tanggaku ikosongono do si ulahonoku ikosongono do si patupaku aliru di bata marhiti-hiti sudia kana masa hopar tulomo ni rohana ita ni ima mulunung masa kana masa darong bepertikian di hita alani mulo di loa cita martau baru perhuriau di bagasa tikion asini rohani debata doi dengan bahasa ni debata doi hobar tu pangatusio tataring tu pertikian dah hola pertikian na merdala sabing songon kronos merdala siap bonana jada sahat kita tu ujungna dang mula-mula boti bei dang adong belapatan na say lilik kita manaili tu pudi dang belapatan na say tangis-tangis hatta manak say sol-solata akka namasa dia katiki na parpudi dia katiki na usalpu alay songoni mamardala ni ima pertikin na tadalani di bagasa tikihon masuk kita nuhaeng tu tau baru parhuriaon advent na parjolo
Masuk mahita muse tuak katikin neng romar Natal, baru masuk muse mar Epipanias tahun 2024. Lau songoni berdala partikian ni. Alaya dongdo partikian na asing. Na iko natusata asing ni partikian na kronosi ima kairos. Yang akan menyeimbangkan pemahaman kita. Sekalipun kita akan melalui jalan itu. Alaikonadongdo bogesna bahenota. Semua itu adalah anugerah. Ido ojahani kronos. Kairos. Asini rohani debata. Dengan bahasa ni debata dong nguluku di bagas satikyo. Asini rohani debata dong nguluku di bagas satikyo. Ido na pinabotoho di Jesus tua kasisian na. Mulut aja mamu kasihan bidu ayat sada sa rudi bidu 10 ayat sada. Ay di panok not ya kasisian ni baga ngai tahe akka. Bagas na jongjongon guru nami ninna. Itu roh Jesus Kristus wadokon. Tak saja liling nai darong bidisi 2 batu nomor tidi-tidi. Dalam mulun wang dipuji col mana toropo nau ale ditikina adong nama akka panurang pergagap nama si balik kata nama ngala manaruho kata jamot tamu disi yang membalikkan fakta yang membenarkan kesalahan dan menyalahkan kebenaran babekukon hati goran doho pati gorhon akan abekuk itu yang sedang terjadi bagi kita saat ini. Nah dimungkinkan boy manegai sada luhutan na balga. Boy manegai sada punguan na balga. Bahkan sampai boy manegai sada huria. Bahkan sada bangso. Muluso jamot kita. Mangatusi. Doho mangaradoti. Majakon sudi akka. Na pinasaha ni di batatu kita. Alani dihamu amanami dohot inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Hobar tu turpu jamita nasaha tu hita di bagasan minggu sadarion. Na moti na dok tolu si parsia jarata si hangulu honota. Asa taingot makalaputi makanunuton jalan mengeksekusi akadia ma napatut si ulah honota. Songon akka anaknya debata. Akka parpunguan na pinarbadiaan di debata. Pungua kormai manang naka parpunguan di tonga-tonga ni huria songon nadar di bagas atikyon. Asa unang mulak balgik kita buti. Lacuarong parpakorhon na di tonga-tonga ni nguluta. Lacuarong nang. Parbuina. Takuwoto nasugut na balilikudo parmingguon mulak. Keluar si jauh nak kaningan, songoni mah rosak ni pakilalan, mengida parkiran. Arong mau nama kalek sunu gugug jele gejang. Ay nama reform nak kalau di gereja si naruh aku si patah. Arong mau nama ngojar ikonaru perjulu horoen naruhana. Kolani pioji, tidak. Baru suhu tidak mak. Aku isi ke sampah, aku ke plastik, aku ke dia. Aku ngaka kotak nidahan. Itu. Mulai si bagas joro di sudi. Dia tu ngarongi sian humaliang ni hutaon. Rotu si holalau ma bolok kos sampah. Mulu bodu si majalot tau ma bolok kos sampah. Kenapa kita harus meminjam tangan orang untuk membuangnya? Nian mularong di si buaton nami doi. Tak pasobon nami. Itu. Madala no nakaning harwar si jebu. Ada kelekson panjang. Wah. Ikonau do perjulin na rohana horwa. Hape tong do lohok do diso. Sesederhana itukah hidup kita. Murah-murah naik. Lohok lenak anak asing. Alani hupik kira kamang do taminang. Harus si parsi ranggut tunota. Nomutik na tudu diso. Di pato orang do tuhita. Masa kana masa. Songo dia taringok tu eskatologi. Mamu kasihan ayat 24 sahak rodi ayat.
20 Entah bagaimana peristiwa kedatangan Allah yang kedua kalinya dalam Yesus Kristus. Nah pasti Roma ibana. So dia mako baranna, manang namar diha pe kabitang na di langitan, manang namar diha pe sudi akka jadi-jadian ni debata. Manang nama gulang pe sudi akka batu nasiat dolok-dolok. Manang narong pe banjir bandeng dohok lan akana asing. Alai di paingot dohita di bagasa tikyon. Nasa akan nama kapadoton hata ni debata, nama kanunutut sudia kapareta doho si leho-leho ni debata, papungon na doi. Asa unang arong dihita na pesimis na manguloh na kanading ganon. Asa unang arong tol hasya pa mga taon, siya rohat taon, do siya pikirit taon, mate-mate na manguloh na dinggan do. Daong! Tidak akan pernah dibiarkan Tuhan, songo padohan ni dibayi. Mate-mate na manguloh na dinggan. Itu tahe? Sejuk-juk di luar di akka kepanitiaan. Saliling bui diulahun na dinggan, diulahun ma. Una pola dong ipos-ipos na asa unang say maribulu akka nauk tinutungan. Ya. Rak marsya ajar kita di siak kamang dotamina. Alai ima fakta. Ima bukti nyata asini rohani debata dang macoho nang pe magulang portibion nang pe merbalik langi doho tanoo anggo baga-baga tu sude akan nama kapadoton nama kanunuton akan naulina dengga di tonga-tonga ning uluna dia akan mengumpulkan di papumu akka na pinilik nai dia pigi tah hinak kaningani. Ayat 20 dui, laos disima suronna akka pardi surgo papunguhon akka na pinilik nai sia desa na walui sia suhini tano saha rodi suhini langit sugut menang nahaduan masa ma akka na masai kita harus memiliki optimisme yang tinggi dohok doau dipilit di papungu disi amin. Bah, songon na regu dohamu na. Naso dohok dohamu disi? Dohok dodah. Ate. Alani alusta na dohok dohita ikot tawua ditu bagasan nguluta si kanupari. Indonesia jok hudokon. Marhite-hite mimbaro dohok marhite-hite akapakatawan umum. Bahwa ibadah itu bukan hanya pada saat kita mengikuti ibadah. Itu sudah dimulai pra ibadah, pasca ibadah. Di bagasa tolu pertikir dong ulu tau dina mar parsaura dohok debata asada ada holat tongam uli dengkan di tonga-tonga ni parmingguonok kita adora so parmingguon ikon di kota buka do tongam uli nang parange apalagi dong mula parmingguo ima songonak yang naudok tudusa ni tak sudenya songoni paling rasa halak dua halak nulung di paingot ti baga sa tikyo sabam marohata sere manang rohata uka marohata majakon hahurangan nang halubian ni akka dongan na dihumalia kita ini mana parjulu dia akan mengumpulkan oleh sebab itu siapa yang baik siapa yang berbuat itu tidak akan pernah sia-sia dan hasil tidak akan pernah mengkhianati proses. Nak pesipata dak songon na mangata na siya kihate akka manginang. Dak songon pabeliko si majalot tao. Semua berproses. Gimana berjulu? Nabadua ho nakamang do taminang. Di pawoto do adi ka pertikiat tao. Di patudus do songo seda hau arai nakaneng. Takasi ma sada hau mulunung ma sadisi bulung ucaha majolete alai sian hau arama guru ho kamu tudosna iadung martunasi pusuna jala rukar bulungna botomuna ma naung jonok partaunan las
naung jonok partaunan las. Kita diajari juga untuk melihat perubahan-perubahan yang sedang terjadi dalam hidup kita. Perubahan waktu. Bahwa waktu itu akan berjalan songon nahurok nakaningani kronos dohot kairos. Songon sadahau. Ketika sudah bersemi itu di bata dahulu tu hita tokin naik musim panas mah. Nang dipertikia tahun wae. Akan amasa di tonga-tonga ni nguluta di paingok donang tu hitai. Bahwa apapun yang terjadi dalam kehidupan kita, dia sedang berbicara kepada kita. Waktumu singkat. Kalau masuk kita di gas tikion, taringo tu tahun naik baru parhurian, waktumu singkat. Jangan lani umur na gajang, nong saksa ubad di sima jujung. Nong marono 10, 70, 80 tahun. Tapi ketika kita melangkah satu langkah, menapaki satu tapak perjalanan hidup kita, salpudo saluhukna. Sono payun akanian. Apakah berlalu begitu saja? Ada anugerah di dalamnya. Adong asi ni rohani debata di bagasanna. Adong holong ni rohani debata namasa di bagasan padalanan ni ngolutta. Asa unang tarpodo pita. Asa unang marnaleba hita. Asa unang merasa nyaman hita di saluhuk gulmi ni ngolutta. Aku salah dua main ngetulu minggu nasal pudoi jamita. Damedo ninna hape tokin nai nunga. Runggang. Nunga salese saluhukna. Menyikapi itu amanginang. Kita harus mempersiapkan diri. Benar-benar mempersiapkan diri. Mangaradi roha doho pikiran. Songon dapat luho di bagasat tikyo. Na di pasaha di batado tu hita sahalai. Na di pasaha di batado tu hita huasoi. Songo sahala na puna sajabu na marhuta sada di pasaha tu na posona isi di bagasi sudinang. Aladang diboto na puna sa bagasi adigan. Jaladang di pabotohon na puna sa bagasi adigan maharorona. Tahua manuk do tahua babi do. Manogo do botari do to ngaborngit do. Dak pabuauku itu honin na. Ale jamu maho, dungo maho. Persiapkanlah dirimu. Sotung di sekitar podom ho di haroroki. Alani mari kita pelihara hidup kita untuk tetap berada di dalam koridor kehendak Tuhan. Iduna sejuk-juk di pasah Apostel Paulus. Di Filipi ada ayat 20 itu. Tangarong na asing na buhay gabi sinjatata kamang dotam yang asing ni hata ni debata. Asing ni debata sadiri na paingotok kita. Yang selalu harus berpadanan dengan Injil Kristus. Iko sarobang dohot hata ni debata. Asa marurat hata ni debata di bagasang uluta. Kita menjadi hidup mengakar di dalam firman Tuhan. Alani saya terus lu dipaingot-ingot ketika kita bercermin kepada firman Tuhan. Pada saat itu juga kita diingatkan. Di Efesus 5 ayat 15 dohot ayat 10 onom. Tak kasihamu ma taringok tu parulamuna. Asa unang adong namarna lebba takas majolo hujaha kamang dutaminang. Efesus bidu 5 ayat 15 dohot ayat 10 onom. Atong mana mahamu mamereng. Mana kasih parulo muna songon akka na marroha. Unang masongon akka na hurang roha. Parhasia kamu matiki hayari hasusadon wae. Natsongoni donang di hamu. Amang inang keluarga lubatubing tapubulun. So inang keluarga lubaturuan. Nama buat dana si didio di bagasa tikyo. Kepada mereka juga harus diberikan paham tentang kairos.
Anugerah Tuhan. Hidup kita adalah anugerah Tuhan. Perdalanan ni ngulutong. Sini rohani di batado. Asa ada holan pagudang-gudak ko pamatang hamu. Pagajang-gajang umur. Ale dohok donang. Memiliki tugas dan tanggung jawab. Menancapkan. Paujakon. Ujahan nahot di bagasan rohani akayana kotai. Tungatak kasupasahat tami sungguh dia. Tanggung jawab ni natoras. Gereja tidak sedang melepaskan tanggung jawab akan hal itu. Mari kita bekerja sama. Gereja, keluarga, lembaga-lembaga yang lain untuk membentuk anak-anak kita ini supaya mereka benar-benar memiliki karakter dan kepribadian yang baik. Asa dohok nang nasida di bapungu suruh-suruan di debata. Hobbartu hatana na di ayat 27 nak karyane. Tapasahat akka poso-posoi tu debata mar hiti-hiti padidion nebadia. Jangan pernah ada yang lepas tangan. Nung ngabe hupasahat, nung ngabe terdidi. Nung ngabe masih kola minggu daw. Mari kita maksimal untuk mencapai hasil yang maksimal pula. Alani kupikir borhak mahita sa tonga-tonga ni bagas joro na badio. Tu bagasan nguluta si gano pari. Tabuam ma natulu rumangi hobar tu pangatusyon nami di hatani debata di bagasan tikyo. Asang giat saya jupang akalas ni roha. Jupang nang akka ulup-ulup di tiki jupang akka pakatayon doho akka parjupangan nauli yakatiki nanengro. Amen. Martang yang mahitap. Ali debata Jehovah amanami dipuji rohanami doho dipasangap rohanami doho jala diganup gulmi ningulu nami say holan sasada sa homa nagabi si sobbaon nami ay siya koro rajumihami mabahor mulal hanguluan hatawon nang habisuhon mangatusi jala mga lapatani sudia ka namasa di gulmi ningulu nami nung natungsakan ujak hatam sahor di tonga-tonga nami na manuliki rohanami napaingotok kami di perdalanan ningulu nami di hasyang anon asalam tu jamuk na asalam tu tadina ngulu nami marpakorhon jala marparbuihon parbuih na tonggi na denggan si hanguluhonon nami si halaconon nami si dayon doho si parhasyangon ni sudi hami dohot akka na diungumalia kami atong ali Tuhan mulutong ikosal pulo hape ngulu nami uataiti ape hotangammo nalabok na sunba diyay pasu-pasu hami pargugui parsahalai hami hobar tu hatam dohok donang hami nagabi bilangan si papungommo alenung ngajumulo di jamot toko hami dohok donang tu hami hatam na maripolai asa dungo hami diganuk gulmi ningulu nami dungo mamikiri akan duminggan dia kadongan nami dungo mamikiri akka dia manabui si pelehonon nami bahen sangap diho dungo mamikiri akka dia masih ulahonon nami asabui unneang pakilalaan ni akadongan na dihumalia kami di hapor suhod dohok di hamaolon na tinaonna dungo mamikiri akadia ma nadinggan nasuman si hatahonon nami asa-nasa na tumangihotsa marlabok puso na sida marlas ni roha demak suada hurang agia aha atong todim mana saya totong mia di bagasan roha nami
asa tung dungo hami. Ditiki dilihoko sahala nang huaso di hami. Songon sahalak na marhuta saya dan na mangalihon huaso. Tunaposona di paingot todo li Tuhan. Asa dungo managam haroro ni Tuan na puna bagasi. Ope di pajowomu di harorom di hami. Tuk pada di maroha na pikiran nami. Asa tungture suman labok hata nami nabui pauburi mas. Leduk si majalo nami mangurubi akan agale. Tukinang si majujung nami mengadop tuha bangsa para siami. Saya totong marhus hari di bagasan bilu ni ate-ate nami. Akka dia mali Tuhan napatu si hobasan nami daga dilihoko asine roha partikia di hami nuaing nang sugupe mauliati madiho Tuhan pasu-pasu mahami saluhuna sudi ruas ni huriam HKBP pasar Minggu tarlumobi tulu keluarga nama buan akka ianak kon nami na pinalume hommu laho pasahaton na tuho marhiti-hiti padidion na badia. Jakom mah kaya nakon nami i. Jala pasu-pasu sa luhu na kanatoras na. Asa totong bisu gogo di bagasan hai. Pason persitutuon na siyako. Mangyahya kapartikian ng ulaon. Asa adong pilihonon na tuho, pasahaton na tuho, jala parhasyon na bahen sangat diho. Akadongan nami natongon marsiranggu di haporsuhon, di hamaolon, alani ay magudang, tano batu narusur, saha tu nama kukubi bagas, gariada adong do kadongan nami i, naikon, mago hosa. Saha tu nuaing, say tangis tarilu-ilu na sida tukisi majujung na, mangaduk tu habang sa para siyami mangidohon, panuturion, doh mangido asine roha Tuhan asima roham di nasida pasu nasida apuli nasida akan mengadupi hamaolo buluni pos doroha nami li Tuhan ditikina molutung dipakulingi uluan nami molung dipakulingi huriam hami laho mametekon laho mamilihon pilihan nami laho mangurupi nasida tung ukak roha nami saluhu na li Tuhan. Asa tung di bagasan buas ni roha. Di bagasan pakirimon na mangulu. Di bagasan roha na siyako. Buy hami gabi parhitiamu. Paneakon si taonon na masa dinasida. Pinuji pinasanga mahuli Tuhan. Nang dinalaho mula pi hami sebagas coromon. Pasu-pasu hami di pardalanan pada usia nasa kaparmarahan. Pataru saha tu inganan nahutudo hami di bagasan suada hurang agiaha di bagasan Kristus martangnya kami tuho amen. Tapasaha ma piliata bahen sangap di debata mared dehita sen buke di 530 sia tapasaha ma piliata tujulu. Sai hutagam do Tuhanku, sai masih hormati, di harapan di Tuhanku, songona di dunai.
Iya, noaing masuk mahita tu acara padidion nabadia, taparade maroha dohok pikirata, taparade mabuku deta 146 ayat sada dohot ayat 2, ditiki mangedehon ayat 2 jongjong manatoras di hudulan nabi.
O Jesus naik terdidi do poso-poso sai Roma mangaliki huhut manjalo di buana torasna nasida betuson ay naing pasangatona tuhoda danaho. Martang yang mahita ali amanami na di Banua Gijang narodo hami tujulom mabuan akada danahon saya si maroham jalo manasida gabi anak kommu pasu-pasu jala pargugui manasida mangiahi hanguluan sogot marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amen. Atong hamu akadongan nama buan dana sididionon tanging hokamuma hatani Tuhan Yesus lao mahamu tuliat portibion ni namadok akasisianna pudai hamu masaluhu bangso didi hamu manasida tubagasan goar ni debata ama doho goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus doho goar ni toddi parbadia ajari hamu manasida mangaraduti saluhut nahu to nahoni tu hamu jala ingo ma sai dong anakku do hamu ganu pari rasira saro ajal ni hasianganon manangis na porsia doho ni didi dapotan hanguluan alai naso porsia hona uhum sogot tangi hokamu ma dohot hata natar surat di surat ni si Markus adong ma akan nama buat danak tu Tuhan Yesus asa di jama alai dipicang akasisian naima nama buani jadi dung diida Tuhan Yesus si sogo marohana di dokma lo acamuma kada dana hiro tuau unang orai hamu nasida ai dia kasih songonido harajaon ni debata na tutudo na hudohot tu hamu manangise pe anggo sosongod dana ibana majalo harajao ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul maakada danahi dia peho matangan na tunasida mamasu-masu nasida atong dihamu akan atoras hati dako kamu majolo hata haporsiaut tai takasma hati dako kamu au porsia dua tulu iya. Atong alusi hamuma hata na husukut tonon na barjolo di pangido hamun waeng di dion akada danahon tu bagasan ni nahina porsia muna dua BH naolo do hamu mamude anak komunon asa diboto jala di ihuton nasida hata ni debata tolu naolo do hamu marsuru nasida tu gereja doho tu perguruan ni Huria Protestan asa gabe ruas na mangolu nasida di Tuhan Yesus Kristus atong tapasaha manasida tu debata
marhite-hite padidion na badiai. Roma sasa keluarga tujuloon hudulma dongan na asing. Naomora Godiva Lubantubing. Ale Naomora Godiva Lubantubing. Hudidi maho tu bagasan goar ni debata ama. Doho tu bagasan goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan goar ni toddi parbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habo bongok motu bagasan harajaon na. Ola nion rodi saliling nililing na. Amin. Jessica Nauli Caroline atau Caroline. Ya sama. Ale Jessica Nauli Caroline Tapubulun. Hudidi maho tu bagasan goar ni debata ama. Doho tu bagasan goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan goar ni toddi parbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habo bongok motu bagasan harajaon na. Ola nior rodi saliling nililing na. Amin. Dipapah kepalanya, agak tidurkan lagi, lebih ditidurkan, iya. Lagi ditidurkan, rendahkan aja, iya. Mora Eleanor. Ale Mora Eleanor Lumbantoruan. Hudidi maho tu bagasan goar ni debata ama. Doho tu bagasan goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan goar ni toddi parbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habo bongok motu bagasan harajaon na. Ola nior rodi saliling nililing na. Amin. Jongjong ma natoras nang mabudak dana tardidi. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasahat nami akada dana hotuho. Jala di jakokoro na sida gabi anak komu marhite-hite padidion na badiai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen na sida di tanoon. Jala gabi panean di hanguluan na saliling ni liling na. Asimaroham doho di aka natoras ni danahon. Say pargugui jala ajari mana sida manugunugu dana hotuho. Asarap na sida taruli di aka artani harajaomu. Amin. Maredde hita 145 ayat seda laus jongjong mahita saluhuna. Rakapalas niro
martangiang mahita tapasaha mapiliata tu debata. Ali debata amanami na di Banua Gijang, horo haroroan ni saluhu silehol-lehon na dingkad doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tamima, siyan na nilihom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihan non, pati bulhon harajaom mo di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehol-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata amanami rodi saliling nililing na. Mauliate marohanami tuho ala diramuti ho kami di bagasa taon paruhuriaon nok salpui. Asi maroham, asini rohamdo, napasahat to kami tu bagasan taon na baruon. Huidahami di bagasan nasa taon ni denggan ni basam. Buas doho mangaleho barita nauli tuhami, asa mardame jala marhasonangan rohanami. Ditabay hodo bilangan ni akana porsea, akana burju mangului hatam. Dipargugoy hodo akana porsea doho na posom, akana mamaritahon habal gaomu di tonga-tonga ni huriam. Tung naso habilangat dosude denggan ni basam nasa taoni. Sian minggu tu minggu, sian bulan tu bulan, sahat rodi sadarion. Dibaheni, hupuji hamima goarmu jala hupasangap pami maho. Say gom-gomi jala pasu-pasu manang huriam. Tabay maganupari torop ni akana porsea. Namar holong ni roha diho. Say pararat maharajaomu disadok Portibion. Say ramoti huriam. Asa unang saw tahini parjahat na mga bati hararara ni harajaomu. Say unang loas huriami disusay, di gaori manang dileay, ramoti maaka na pinili mo, paimasaha tu hanguluan. Say ramoti masude na posom, na mamaritahon barita nauli. Say jow makasipilibegu doho parugamo na asing, asa doho na sida pasangapon goarmo. Say ramoti, jala parbadiay mahuriam, sahat rodi haroroni Tuhan nami, Yesus Kristus. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmo, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham, di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon ma tuhami sa darion hanguluan siya pari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardusa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamu ma pasu-pasu na siya debata mula mahamu di bagasad dami.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor ho madamena tutodim. Amin. Amin. Mau lihat mah di parsaurata di bagasan minggu tasadarion di pasu-pasu debata mah parsaurata nang hatana nabadiyai jala dilehon naktuhita hagugol lahu mangulahoca. Selamat hari Minggu, selamat Advent, selamat Tahun Baru Parhuriaon. Horas ala mabuat dana tardidi somalna di jolom mahita masih jalangan akka manginang. Roma keluarga dohot akka keluarga nama buat dana tardidi.